meta di servisio di skol pa skolnan públiko ta ku nos tin ku sirbi henter Kòrsou. Ke men bo ta mira tambe den e tipo di skolnan ku nos tin. Nos skolnan ta kana di skol spesial bai skol di fundeshi, pero nos tin preschool, nos tin skolnan den prizòn, nos tin skolnan den instelling pa muchanan ku ta detené. Kier men bo ta kubri tur kaminda, skol djanochi, skol den dia, havo, vwo, ke men tur kos bo ta bo ta kubri henter e linia. Anto esaki ta e servisio di skolnan públiko ku ta es desir e direktiva ku ta kai bou e gobièrnu so tin esaki bou di su maneho? Nos ta kubri di A te Z, ke men manera skol di anochi no ta tur direktiva di skol tine. Den laga nos bisa e opleidingnan ku nos ta duna den prizòn ta nos ta hasi esei, pero ku nos tin un skol tambe mará na JJIC ta di nos ta ta di di dos, di Dienst Openbare Scholing e ta. Ke men einanan bo ta sòru tòg pa bo por sirbi tur hende ku ke i tin mester ta obligatoriamente mester sirbi.